Nabartag ka manan? Kastalatan na kanayon ti raramidam? Agbarbartag ka ngaynal daw? Idinto ta duwan dagiti anak ta? Di kampay makagatang iti naimas asidaan. Taon una ampay ti panagbarbartag mo. Sumardeng ka, labid! Agpay sumat kamin! Makauma ka na kadindan na! Arapap ko sumaya at ti panagbiag ko! Ngam nakarkarumot arigat ti napasarak iti sidong mo! Di agtalaw ka, andang nga! No marigatan kan ititen na. Pumanaw kan! Pasaan kamet! Alapdan! Talaga pumanaw kaming kadagiti anak ko! Tanauma ako iti sidong mo! Kuma! Idi pa'y laap pinanawan ka! Ayup ka! Tapno dinak sinikugan iti namidwa! Sige! Pumanaw kayo lang! Awan, bibiyang ko kata kayo! Da kayo kaya palamuta? Wan! Agtalaw kaming kadagiti anak ko! Kat saan kaming agsubsubli iti danami ti uray kaanuman!